kita sampai di siko. Nak talo enai dihino di cara cong. Jawaban adinai kebajuan indah dipandang di orang tua adia. Cando manambah kasih kabulu. Jawaban adinai kebajuan indah dipandang di orang tua adia. Cando manambah kasih kabulu. Allah jale kita nanindak samo tinggi biar dan pai mengubuat cinta. Riak si bangsa indah kata canlia tak buat nan malang indah kata dengar rang tua adik pembateh kita berdua. Riak si bangsa indah kata canlia tak buat nan malang indah kata dengar rang tua adik pembateh kita berdua. Apa guna dan batahan jika tak sakiti batang makhluk ko dihino nang malangkong. Allah rendawanang diri denai yo dipandang de orang tua adik. Nan sapadan rila dan rilakan. Allah jale kita nanindak samo tinggi biar dan pai mengubuat cinta. Riak si bangsa indah kata canlia tak buat nan malang indah kata dengar rang tua adik pembateh kita berdua. Bangsa indah kata canlia tak buat nan malang indah kata dengar rang tua adik pembateh kita berdua. Apa guna dan batahan jika tak sakiti batang makhluk ko dihino nang malangkong. Allah rendawanang diri denai yo dipandang de orang tua
sapadan